Creí que conocía a mi pareja. Esa frase suena simple, incluso ingenua, pero pesa como una losa cuando la dices con el corazón cansado. Yo también la dije muchas veces en silencio, mientras defendía lo indefendible frente a mis amigas, mientras justificaba silencios, miradas frías y respuestas que nunca llegaban. Pensé que amar era aguantar, que comprender era callar y que el tiempo lo arreglaría todo. Nadie me preparó para descubrir que el amor puede convertirse en un lugar oscuro donde uno empieza a perderse sin darse cuenta. Al principio todo parecía normal, no perfecto, pero real. Había risas, planes pequeños y promesas dichas sin pensar demasiado. Yo sentía que por fin había encontrado a alguien que me entendía, o al menos eso creía. Cuando algo me incomodaba, lo guardaba; cuando algo me dolía, lo minimizaba. Me repetía que nadie es perfecto y que todas las relaciones tienen sombras. Lo que no sabía es que estaba aprendiendo a vivir dentro de una sombra que no era mía. Con el tiempo, empecé a cambiar sin notarlo. Dejé de decir lo que pensaba para evitar discusiones. Empecé a medir mis palabras como si caminaran sobre vidrio. Había días en los que sentía que algo no encajaba, una intuición persistente que me apretaba el pecho, pero yo la ignoraba. Preferí creer en la versión que me tranquilizaba antes que enfrentar la verdad que me asustaba. A veces la mentira más peligrosa es la que una se cuenta a sí misma. Recuerdo una noche en particular en la que me miré al espejo y no me reconocí. Tenía la sonrisa apagada y los ojos cansados de fingir que todo estaba bien. Me pregunté cuándo había dejado de sentirme segura, cuándo empecé a justificar actitudes que antes jamás habría permitido. Esa fue la primera vez que sentí miedo, no de perderlo a él, sino de perderme yo. Aún así, no hice nada. El miedo se volvió rutina y la rutina se volvió prisión. Descubrir su lado más oscuro no fue un solo momento, fue una suma de pequeñas revelaciones que llegaron tarde. Mensajes ocultos, historias que no cuadraban, reacciones desproporcionadas ante preguntas simples. Cada pieza encajaba lentamente, como un rompecabezas que no quería terminar de armar. Cuando la imagen empezó a ser clara, ya estaba emocionalmente agotada. Y duele admitirlo, pero una parte de mí aún quería estar equivocada. Lo más duro no fue lo que descubrí de él, sino lo que entendí de mí. Me di cuenta de cuánto había cedido, de cuántos límites había borrado por miedo a estar sola. Me di cuenta de que había confundido amor con costumbre y paciencia con sacrificio extremo. Nadie me estaba obligando a quedarme, pero yo misma me había atado con hilos invisibles hechos de esperanza y miedo. Hay un tipo de dolor que no grita, que no deja marcas visibles, pero que te va vaciando por dentro. Ese fue el dolor que viví. Sonreía en público y lloraba en silencio. Decía que todo estaba bien mientras mi cuerpo me pedía auxilio. Dormía al lado de alguien y me sentía profundamente sola. Y lo peor es que empecé a creer que eso era normal. Cuando finalmente acepté que no conocía realmente a la persona con la que compartía mi vida, sentí vergüenza. Vergüenza por no haber visto antes, por no haberme ido cuando algo dentro de mí gritaba que algo estaba mal. Pero también sentí rabia. Rabia por haber entregado tanto a alguien que nunca cuidó lo que yo era. Esa mezcla de emociones me rompió, pero también me despertó. Entender que el amor no debería doler de esa manera fue un golpe duro. Nadie debería vivir con miedo, con culpa constante, con la sensación de no ser suficiente. Yo había normalizado el malestar porque pensaba que amar era resistir. Hoy sé que amar también es saber irse cuando quedarse te destruye lentamente. Esa lección no vino fácil. Vino con lágrimas, noches en vela y una reconstrucción interna que apenas comenzaba. Después de ese despertar incómodo, vino el silencio. Un silencio raro, pesado, como cuando el cuerpo sabe que algo cambió, pero la mente aún no alcanza a procesarlo. Ya no podía mirar a mi pareja de la misma forma. Cada gesto tenía doble fondo. Cada palabra parecía esconder algo. No era paranoia, era intuición cansada de ser ignorada. Yo seguía ahí, físicamente presente, pero por dentro ya estaba empezando a irme. Intenté hablar, no desde el reclamo, sino desde el cansancio.
Quise explicar cómo me sentía, cómo algo dentro de mí se estaba rompiendo. La respuesta fue fría, defensiva, distante. Me hicieron sentir exagerada, sensible de más, problemática, y sin darme cuenta, volví a dudar de mí. Esa es una de las heridas más profundas, cuando te convencen de que lo que sientes no es válido. Empecé a notar un patrón. Cada vez que algo me dolía, la conversación terminaba girando en torno a sus emociones, sus problemas, su versión. Yo quedaba al final, minimizada, casi invisible. Era como si mi dolor no tuviera espacio. Aprendí a guardarlo, a tragarlo, a decir estoy bien cuando no lo estaba. Y eso, poco a poco, me fue apagando. Había días en los que me sentía culpable por querer irme. Me decía que estaba siendo injusta, que quizá podía ayudarlo, que el amor verdadero no abandona. Pero nadie me habló de lo peligroso que es quedarse donde una tiene que explicarse todo el tiempo, donde una siente que estorba por pedir respeto, donde una empieza a sentirse pequeña. Una noche entendí algo que me dolió aceptar. Yo estaba enamorada de quien él decía ser, no de quien realmente era. Me aferré a recuerdos, a promesas viejas, a momentos buenos que ya no existían. Vivía del pasado para soportar un presente que me lastimaba, y eso es una forma lenta de autodestrucción. Mi cuerpo empezó a hablar cuando yo no quise escuchar. Insomnio, ansiedad, una presión constante en el pecho. Me costaba respirar tranquila incluso en casa. El lugar que debía ser refugio se había vuelto un espacio tenso, impredecible. Caminaba con cuidado, como si cualquier paso en falso pudiera desatar un conflicto. Nadie debería vivir así. Lo más triste es que normalicé esa sensación. Pensé que todas las parejas pasan por eso, que era parte de crecer juntos. Pero crecer no debería doler así. Amar no debería sentirse como sobrevivir. Yo estaba sobreviviendo, no viviendo, y esa diferencia es brutal cuando finalmente la entiendes. Empecé a imaginar cómo sería mi vida sin esa relación, y por primera vez en mucho tiempo no sentí miedo, sentí alivio. Ese pensamiento me asustó más que cualquier descubrimiento, porque significaba que algo estaba muy mal. Cuando la idea de estar sola se siente más liviana que la de seguir acompañada, es porque el vínculo ya está roto por dentro. No fue fácil aceptar que tenía que soltar. No fue un acto de valentía instantánea, fue un proceso lento, lleno de contradicciones. Había amor, sí, pero también había daño. Y entender que el amor no justifica el daño fue una de las lecciones más duras que me tocó aprender. Tomar la decisión no fue un momento heroico ni cinematográfico. Fue silencioso, interno y profundamente solitario. No hubo aplausos ni alivio inmediato. Hubo dudas, noches largas y una sensación constante de estar traicionando algo que yo misma había construido. Aún sabiendo que me hacía daño, soltar me dolía, porque también implicaba aceptar que había apostado mi corazón a la persona equivocada. Empecé a observar todo con más claridad, como si por fin me hubiera quitado una venda. Detalles que antes pasaban desapercibidos, ahora gritaban. El tono con el que me hablaba, la forma en que invalidaba mis emociones, la facilidad con la que mentía sin titubear. Ya no podía justificarlo. Ya no podía decir no es para tanto, porque sí lo era, y lo había sido desde hacía tiempo. Una parte muy profunda de mí se sentía tonta. Tonta por haber creído, por haber confiado, por haber defendido a alguien que no me cuidó. Esa vergüenza pesa mucho, porque no se comparte fácil. Nadie quiere admitir que se equivocó en algo tan íntimo. Pero entendí que equivocarme no me hacía débil, me hacía humana. Hubo intentos de manipulación cuando empecé a tomar distancia. Promesas repentinas, cambios temporales, palabras bonitas dichas con urgencia. Era como si al sentir que me perdía, quisiera convertirse de pronto en la persona que yo había esperado durante tanto tiempo.
Y eso confundía, porque una quiere creer. Una siempre quiere creer. Pero esta vez algo era distinto. Ya no reaccionaba igual. Ya no me aferraba con la misma fuerza. El daño había cruzado un punto invisible del que no se regresa. Cuando el respeto se rompe, no se repara solo con palabras. Yo ya estaba cansada de escuchar discursos que no se sostenían con hechos. Alejarme fue como aprender a caminar de nuevo. Cada paso daba miedo. Había días en los que quería volver atrás solo por costumbre, solo por no enfrentar el vacío. El silencio sin él era incómodo, pero también honesto. Por primera vez en mucho tiempo no tenía que medir mis palabras ni justificar mi tristeza. Empecé a reencontrarme conmigo en cosas pequeñas. Dormir sin angustia, escuchar música sin sentir un nudo en el estómago, reír sin culpa. Es increíble cómo una se acostumbra al dolor cuando dura demasiado, y es aún más increíble cómo el cuerpo agradece cuando por fin lo sacas de ahí. También llegó la tristeza profunda, esa que no se puede evitar. Lloré lo que no había llorado en años, no solo por la relación, sino por mí, por la mujer que fui mientras me apagaba lentamente, por todo lo que permití por amor mal entendido. Ese duelo era necesario, aunque doliera. Aprendí que no todo el que dice amar sabe hacerlo bien, que hay personas rotas que rompen a otras sin hacerse cargo, y que no es tu tarea salvar a nadie a costa de tu paz. Esa idea me costó soltarla, porque me habían enseñado que amar era aguantar. Hoy sé que amar también es saber decir basta. Con el tiempo empecé a sentir algo que había olvidado. Tranquilidad, no felicidad constante, no euforia, sino calma. Esa calma que te permite respirar hondo sin miedo a lo que vendrá después. Esa calma que no depende de nadie más. Y entendí que eso era lo que siempre debí proteger. Después de salir de ahí vino algo que nadie te advierte. El después no es paz inmediata, es confusión. Es despertarte algunos días con la certeza de haber hecho lo correcto y otros con una tristeza que te deja sin fuerzas. Hay momentos en los que el recuerdo vuelve con forma de duda y te preguntas si exageraste, si pudiste haber hecho algo distinto. Esa es la resaca emocional de una relación que te rompió por dentro. Me sorprendí extrañando cosas que en realidad me dañaron, no a la persona, sino la idea de compañía, la rutina, la sensación de no estar sola. Entendí que no extrañaba a quien era conmigo, extrañaba a quien yo intenté que fuera. Y aceptar eso fue otro duelo, porque implica reconocer que luchaste por algo que nunca existió del todo. Hubo culpa, mucha culpa. Culpa por haberme ido, culpa por no haberme ido antes, culpa por pensar en mí después de tanto tiempo pensando en otro. Nadie habla de lo difícil que es elegirte cuando te acostumbraste a ponerte al final. Elegirte duele porque te enfrenta con todo lo que permitiste. También apareció el miedo. Miedo a no volver a confiar, a no volver a amar, a repetir la historia. Miedo a abrirle la puerta a alguien nuevo con las heridas aún abiertas. Pero entendí que ese miedo no era debilidad, era protección. Era mi interior pidiéndome tiempo, silencio y respeto. Empecé a recordar escenas pasadas con una claridad que antes no tenía. Frases que minimizaban, gestos que intimidaban, silencios que castigaban. Me di cuenta de que muchas cosas que normalicé no eran normales, y esa comprensión fue dolorosa, porque implica aceptar que viví más tiempo del que debía en un lugar que no era seguro para mi alma. Aprendí a perdonarme poco a poco, no de golpe, no mágicamente, día a día, recordándome que hice lo mejor que pude con lo que sabía en ese momento, que amar no me hizo débil, que confiar no fue un error. El error fue quedarme cuando ya me estaba perdiendo. Empecé a poner límites incluso conmigo, a no idealizar el pasado, a no justificar lo injustificable, a no romantizar el dolor. Cada vez que mi mente intentaba suavizar lo que viví, yo me recordaba cómo me sentía en esas noches de angustia. Eso me mantenía firme. Algo cambió en mi forma de ver el amor. Dejé de buscar intensidad y empecé a valorar la calma. Dejé de confundir drama con pasión. Entendí que el amor sano no te quita el sueño, no te rompe la autoestima, no te hace dudar de tu valor. El amor sano suma, no consume.
Empecé a reconstruirme en silencio, sin anunciarlo, sin demostrar nada. Volví a escucharme, a confiar en mis sensaciones, a respetar mis límites. Me di cuenta de que había una fuerza en mí que no conocía, una fuerza que nació del dolor, pero que no se quedó ahí. Con el paso de los días, empecé a notar algo inesperado. Ya no me despertaba con ese nudo en el pecho. No desapareció del todo, pero dejó de dominarme. Era como si mi cuerpo, por fin, entendiera que el peligro había pasado. Empecé a respirar distinto, más profundo, más lento, y ese simple acto se volvió un recordatorio diario de que estaba volviendo a mí. Hubo momentos de soledad intensa. No esa soledad romántica que a veces se idealiza, sino una cruda, silenciosa, que te enfrenta contigo misma. Me senté muchas veces en el borde de la cama preguntándome quién era ahora sin esa relación. Descubrí que había partes de mí que llevaba años sin escuchar, gustos olvidados, opiniones guardadas, sueños aplazados. También apareció la rabia, una rabia limpia pero firme, no explosiva sino clara. Rabia por todo lo que permití, por cada vez que dudé de mi intuición, por cada excusa que me di para no enfrentar la verdad. Esa rabia no me destruyó, me ordenó, me ayudó a poner las cosas en su lugar y a no volver a negociar mi dignidad. Empecé a contar mi historia solo a quienes podían escucharla sin juzgar, y al hacerlo, entendí que no estaba sola. Otras mujeres habían pasado por caminos similares, diferentes detalles, mismo desgaste. Compartirlo fue sanador, porque rompió el aislamiento emocional en el que había vivido tanto tiempo. Aprendí a reconocer las señales que antes ignoré. La incomodidad constante no es normal. El miedo a hablar no es amor. Sentirte pequeña no es parte de una relación sana. Estas verdades, que ahora parecen obvias, antes estaban cubiertas por capas de autoengaño. Hoy las veo con claridad y no pienso olvidarlas. Hubo días en los que la nostalgia intentó engañarme. Recordaba momentos buenos y por segundos dudaba, pero ya no me dejaba arrastrar. Entendí que una historia no se mide por sus instantes felices, sino por cómo te hace sentir la mayor parte del tiempo. Y la mía me hacía sentir vacía. Empecé a construir una nueva relación conmigo. Me hablé con más paciencia. Dejé de exigirme respuestas rápidas. Me permití estar cansada, estar triste, estar en proceso. Sanar no es una línea recta, es un camino con pausas, retrocesos y aprendizajes silenciosos. Algo muy profundo cambió en la forma en que me miraba. Dejé de verme como víctima y empecé a verme como sobreviviente. No desde el orgullo, sino desde la honestidad. Reconocer que salí de algo que me dañó fue un acto de respeto hacia mí misma. Y ese respeto se convirtió en mi nueva base. Hoy ya no busco que alguien me complete. Aprendí que llegar entera a una relación es una responsabilidad propia. El amor no debería ser una tabla de salvación, sino un lugar donde compartir lo que ya eres. Esa comprensión me dio una libertad que nunca había sentido. Con el tiempo empecé a notar que ya no reaccionaba igual a ciertos recuerdos. Antes bastaba una canción, un lugar o una palabra para desestabilizarme. Ahora esos recuerdos llegaban, sí, pero ya no tenían el mismo poder. Estaban ahí como fotografías viejas, con historia, pero sin control sobre mi presente. Y eso me hizo entender que estaba sanando de verdad. Aprendí a estar sola sin sentir que me faltaba algo. Al principio el silencio pesaba, pero luego se volvió compañero. Pude escuchar mis pensamientos sin interrupciones, entender mis miedos sin correr a taparlos. Descubrí que la soledad no siempre es ausencia. A veces es espacio. Espacio para volver a ti, para ordenar lo que estaba roto. También entendí que no todo el daño se nota de inmediato. Hay heridas que aparecen cuando ya saliste de la relación. Desconfianza, hipervigilancia, esa sensación de estar siempre alerta. No me juzgué por eso. Me hablé con compasión. El cuerpo recuerda lo que la mente intenta olvidar y necesita tiempo para volver a sentirse seguro.
Empecé a poner límites más claros en todos los ámbitos de mi vida, no solo en lo sentimental. Aprendí a decir no sin explicaciones largas, a retirarme de conversaciones que me incomodaban, a proteger mi energía. Cada límite era una forma de recordarme que mi bienestar importaba. Hubo momentos en los que sentí tristeza sin una razón concreta. No era por él, era por lo que perdí de mí durante esos años. Esa tristeza fue necesaria. Lloré sin culpa, sin apuro por estar bien. Entendí que sanar no es borrar lo vivido, es integrarlo sin que te defina. Algo que me sorprendió fue darme cuenta de que ya no necesitaba respuestas. Antes quería entender por qué hizo lo que hizo, qué falló, en qué momento todo cambió. Hoy sé que no todas las preguntas tienen respuesta y que la paz no siempre viene de comprender, sino de aceptar. Empecé a confiar otra vez en mi intuición. Esa voz interna que había silenciado tanto tiempo volvió a sentirse clara. Ahora la escucho, incluso cuando incomoda, porque aprendí que ignorarla tiene un costo alto. Mi intuición no me traicionó. Yo fui quien dejó de hacerle caso. Descubrí una fuerza tranquila dentro de mí, no ruidosa, no demostrativa, una fuerza que no necesita probar nada. Esa fuerza nació del dolor, pero no se quedó en él. Se transformó en criterio, en claridad, en amor propio, y eso nadie me lo puede quitar. Hoy miro las relaciones desde otro lugar. Ya no busco salvar, ni arreglar, ni cargar con historias que no me corresponden. Busco coherencia, respeto, calma, y si eso no está, prefiero seguir sola, no como castigo, sino como elección consciente. Hubo un día en el que me di cuenta de algo sencillo pero poderoso. Ya no revisaba el pasado con ansiedad. Ya no necesitaba confirmar si había hecho lo correcto. Esa necesidad de validación se había ido apagando poco a poco. Y cuando lo noté, entendí que estaba recuperando algo esencial, la confianza en mis propias decisiones. Empecé a sentir orgullo silencioso por mí. No ese orgullo que se grita, sino el que se siente en el pecho cuando sabes que atravesaste algo difícil y sigues de pie. Nadie vio mis batallas internas, nadie estuvo en mis noches largas, pero yo sí, y eso fue suficiente. Aprendí a reconocer mi propio esfuerzo sin esperar aplausos. También aprendí a no idealizar el futuro. Antes pensaba que sanar significaba estar feliz todo el tiempo. Hoy sé que no. Sanar es poder sentir sin miedo. Es permitirte días buenos y días grises sin juzgarte. Es no huir de lo que duele, pero tampoco quedarte atrapada ahí. A veces me preguntan si lo perdoné, y la verdad es que dejé de enfocarme en eso. Entendí que el perdón no siempre es un acto consciente hacia el otro, a veces es simplemente soltar la carga emocional que ya no quiere seguir llevando. No lo hice por él, lo hice por mí. Hubo momentos en los que volví a dudar del amor, no de su existencia, sino de mi capacidad para volver a confiar. Y está bien, no me apuré, no me forcé a sentir lo que aún no estaba lista para sentir. Aprendí que el tiempo no se negocia cuando se trata de sanar heridas profundas. Me volví más selectiva con las personas que dejo entrar a mi vida. Ya no me conformo con palabras bonitas ni con promesas vacías. Observo cómo me siento cuando estoy con alguien. Si hay paz, me quedo. Si hay confusión constante, me voy. Esa claridad no la tenía antes. Empecé a hablar de distinto. Dejé de culparme por lo que no vi y empecé a agradecerme por haber salido. Cambié el por qué no me fui antes por un ahora sé más. Ese cambio de diálogo interno fue sanador. Las palabras que te dices pueden levantarte o terminar de hundirte. También entendí que mi historia no define mi destino. Haber amado mal no significa que siempre amaré así. Haber confiado en quien no debía no me convierte en ingenua para siempre. Me convertí en alguien más consciente, más despierta, más conectada conmigo. Hoy no tengo prisa por llenar espacios. Prefiero vínculos que sumen y silencios que no duelan. Prefiero estar conmigo antes que volver a un lugar donde tenga que explicarme todo el tiempo. Esa elección no nació del orgullo, nació del aprendizaje. Con el tiempo empecé a notar algo que antes me parecía imposible. Ya no necesitaba contar mi historia para que me entendieran. Había dejado de explicarme. Ya no sentía la urgencia de justificar por qué me fui,
ni de convencer a nadie de que mi decisión fue necesaria. Esa paz llegó cuando entendí que no todo el mundo tiene que comprender tu proceso para que sea válido. Hubo personas que se alejaron cuando dejé de ser complaciente, y dolió, pero también fue revelador. Descubrí quiénes estaban por quien yo era y quiénes solo estaban cuando yo cedía. Aprendí que perder a algunas personas es parte de empezar a respetarte. No todo el que se va es una pérdida. Empecé a escuchar más y a hablar menos. Ya no necesitaba defenderme, ya no necesitaba reaccionar a todo. La calma se volvió mi nueva forma de respuesta, y esa calma incomodó a quienes estaban acostumbrados a una versión de mí que se callaba o se adaptaba siempre. También entendí que sanar no significa olvidar. Hay recuerdos que siguen ahí, pero ya no duelen igual. No los rechazo, no los persigo, los dejo pasar. Aprendí a convivir con mi historia sin que me arrastre. Eso también es madurez emocional. Algo cambió en mi mirada hacia mí misma. Dejé de verme desde la culpa y empecé a verme desde la compasión. Me hablé como le hablaría a una amiga que sufrió, con cuidado, con paciencia, con respeto. Ese cambio fue profundo, porque nadie te enseña a tratarte bien después de una relación que te desarma. Hubo un momento en el que entendí que ya no esperaba nada de él, ni disculpas, ni explicaciones, ni cambios. Ese día sentí una libertad difícil de explicar. Cuando dejas de esperar, recuperas tu energía. Ya no estaba atada emocionalmente a alguien que no supo cuidarme. Empecé a confiar en que puedo volver a amar sin perderme. No desde la urgencia, sino desde la elección. No desde el miedo a estar sola, sino desde el deseo genuino de compartir. Y si no llega, también está bien. Mi vida no está en pausa esperando a nadie. Aprendí a disfrutar mi presente sin compararlo con lo que fue, a celebrar mi estabilidad emocional, a valorar la tranquilidad que antes subestimaba. Hoy sé que la paz no es aburrida, es sagrada, y no estoy dispuesta a cambiarla por intensidad vacía. Mi historia ya no es una herida abierta, es una cicatriz, y las cicatrices no duelen, pero recuerdan. Me recuerdan lo que merezco y lo que no estoy dispuesta a tolerar. Me recuerdan hasta dónde puedo caer y también hasta dónde puedo levantarme. Llegó un punto en el que dejé de preguntarme qué habría pasado si me hubiera quedado. Esa pregunta, que antes me perseguía, perdió fuerza. Ya no necesitaba imaginar futuros alternos para justificar mi decisión. El presente hablaba por sí solo. Yo estaba más liviana, más clara, más conectada conmigo. Y eso era suficiente respuesta. Empecé a notar cómo mi energía cambió. La gente a mi alrededor lo sentía. Ya no caminaba encorvada por la culpa ni por el miedo. Había una firmeza nueva en mi forma de estar, de mirar, de hablar. No era dureza, era seguridad. Esa seguridad nació de haberme elegido cuando más me costó hacerlo. También entendí que no todo el daño viene envuelto en gritos o golpes. Hay violencias silenciosas que desgastan más porque te hacen dudar de ti misma. Viví eso, y reconocerlo fue un acto de honestidad brutal. No para victimizarme, sino para no repetirlo jamás. Hubo días en los que sentí tristeza sin nostalgia. Una tristeza tranquila, como despedida. Ya no dolía, solo cerraba. Comprendí que algunas historias no se superan con rabia, se superan con comprensión profunda de lo que fueron y de lo que no podían ser. Dejé de preguntarme si él cambió. Dejé de interesarme por su vida. No desde el desprecio, sino desde el desapego real. Cuando una historia termina de verdad, deja de ocupar espacio en tu mente. Y eso me pasó. Su sombra ya no estaba presente en mis decisiones. Aprendí a escucharme con atención. Si algo me incomoda, no lo justifico. Si algo me duele, no lo minimizo. Me tomo en serio. Esa es una promesa que me hice y que no pienso romper, porque sé lo que pasa cuando me abandono. Hoy entiendo que amar no es perderse, ni adaptarse hasta desaparecer. Amar es expandirse, crecer, sentirse segura. Todo lo que no se parece a eso no es amor, por más bonito que suene al principio. Esta claridad me costó lágrimas, pero llegó para quedarse. Hay una versión de mí que jamás volverá, la que se callaba, la que dudaba de su intuición,
la que pedía migajas emocionales, y no la extraño. Honro a esa mujer porque hizo lo que pudo, pero no quiero volver a ser ella. Si alguien escucha esta historia y se reconoce en ella, quiero que sepa algo. No estás exagerando, no estás loca, no estás pidiendo demasiado. A veces el problema no es tu sensibilidad, es el lugar donde la estás entregando. Hoy puedo decir algo que antes me parecía imposible. Estoy en paz con lo que viví. No porque haya sido justo ni porque no doliera, sino porque ya no cargo esa historia como una herida abierta. La cargo como una verdad que me transformó. Y eso cambia todo. Cuando aceptas lo que fue sin intentar maquillarlo, empiezas a vivir más liviana. Entendí que no necesito que el otro reconozca el daño para sanar. Esperar eso me mantenía atada. El día que solté esa expectativa, recuperé mi energía. Dejé de mirar atrás esperando algo que nunca llegó. Empecé a mirar adelante con una calma nueva, una calma que no depende de nadie más. Aprendí a confiar en mi proceso, a no compararlo con el de otras personas. Cada quien sana a su ritmo, a su manera. Yo necesitaba tiempo, silencio y honestidad conmigo, y me lo di, sin prisa, sin exigencias absurdas, sin la presión de estar bien para los demás. Hoy ya no me persigue la culpa. Entendí que irme no fue egoísmo, fue supervivencia emocional, que quedarme habría sido traicionarme, y no me debo lealtad a nadie más que a mí. Esa verdad se convirtió en mi base, en mi punto de partida para todo lo que vino después. También aprendí a agradecer, no a la experiencia, sino a la fuerza que descubrí en mí gracias a ella. Agradezco haber despertado antes de perderme del todo. Agradezco haber escuchado esa voz interna que me pedía salir. Agradezco haber tenido el valor, incluso temblando. Hoy elijo relaciones distintas, elijo conversaciones honestas, elijo vínculos donde puedo ser yo sin miedo. Y si eso no aparece, elijo mi tranquilidad. Ya no negocio mi paz por compañía, ya no confundo amor con sacrificio constante. Esta historia no termina con rencor, termina con claridad, con una mujer que aprendió a verse, a escucharse, a respetarse, con una mujer que ya no se queda donde tiene que apagarse para encajar, con una mujer que entendió que el amor empieza por casa. Si alguien llegó hasta aquí escuchando, quiero decirle algo desde el lugar más honesto. Si algo dentro de ti duele al escuchar esto, préstale atención. No ignores tu intuición, no te acostumbres a vivir incómoda. La vida no es eso. Yo creí que conocía a mi pareja hasta que descubrí su lado más oscuro, pero en ese descubrimiento encontré algo más importante. Me encontré a mí, y aunque el camino fue duro, no lo cambiaría, porque hoy sé quién soy. Y eso, para mí, lo cambia todo.